wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ini kita namanya di Nibra. Iya, namanya di PC Nibra. PC Ngayau. PC Ngayau. Kalau kita namanya. Kalau kita Oh, itu waduh, seru banget nih, Bang. Amin, amin, amin. Sampai kelar. Iya. Pantengin terus acara kita dari awal sampai akhir nih. Benar itu. Ya. Cakep. Oh, biar kasih kemudahan ya. Ya, amin. Lu ngomong apa? Kalau amin banget. Nah, insya Allah. Ngomongnya. Jadi gimana? Pokoknya jangan lupa saksiin terus kegiatan kami. Nah, insya Allah. Biar pada tahu, biar pada ingat namanya. Tapi jangan lupa itu. Jangan sombong. Nah, iya. Tombol sub, apa namanya sub? Ayo Bang Saipul. Subscribe, sama like, sama di komen. Oke. Oke, ya. Sampai penutupan ya. Sampai jumpa pokoknya ya. Tutup. Sampai jumpa, sampai tutup. Dadah, assalamualaikum. Makan kita. Insyaallah. Ini nyangkut bae, ini nyangkut. Awas patah. Nyangkut. Awas patah yuk. Patah. Mantap. Alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah walaupun ngapluk-ngapluk masih keren. Acara nggak kalah kita ya. Pokoknya ada gempa, ada apa gitu. Ada geget. Pokoknya banyak ceritanya. Alhamdulillah.